kita ketemu lagi. Sekarang saya udah nyampe di spot, tepatnya di waterblow Nusa 2. Hari ini saya mancing di pinggir aja. Saya mancingnya berdua sama David. Dia udah mulai lempar. Anginnya cukup kencang, gelombangnya agak lumayan. Umpan yang saya gunakan kali ini udang hidup sama udang mati. Ya mudah-mudahan aja ada tarikan, ada strike hari ini. Oke, bagi teman-teman yang baru bergabung di channel saya, silahkan dicek kembali video saya yang lain, dan jangan lupa untuk like, komen, dan tekan tombol subscribe di bawah, dan aktifkan juga tombol lonceng atau notifikasinya agar dapat terus mengikuti petualangan saya. Oke, kita langsung aja, mudah-mudahan dapat.
karena di sini udah nggak ada yang makan lagi. Kita mau istirahat dulu bentar sambil langsung pindah spot, mau ke di sana bawah, ke bawah. Mudah-mudahan dapat strike lagi. Saya juga mau coba casting karena airnya juga udah kecil, udah surut. Yuk kita coba. Sampai di sini dulu mancing untuk hari ini karena udah capek juga. Kapan-kapan kita kesini lagi. Pit. Terima kasih udah menonton, terima kasih sudah selalu mengikuti petualangan mancing saya, dan terima kasih udah subscribe. Sampai ketemu di mancing berikutnya. Bye bye.